Mamma, io corro felice da te! Faccio un salto e ti abbraccio forte! Sei così dolce, così premurosa! Sei la stella più luminosa! Per te ho raccolto una violetta! È il mio regalo per la tua festa! Ma di più grande sai cosa c'è? Tutto l'amore che provo per te!